Һаумыгыз, дуслар, һез Валитов ТВ каналында һәм һеҙҙең менән мин, Тимур Валитов. Һеҙҙең ҡарауығыҙ һәм кире бәйләнешегеҙ өсөн ҙур рәхмәт белдерәм. Каналға яҙылмағандар яҙылығыҙ, һәр ваҡыт беҙҙең күҙәтеүҙәрҙе беренсе булып күрерһегеҙ. Шулай итеп, башлайыҡ. Баймаҡтағы ваҡиғалар тураһындағы беренсе роликка әйләнеп ҡайтайыҡ. Минең был хаҡта күҙәтеүем күптәрҙе ҡыҙыҡһындырҙы. Аптырарға түгел, Баймаҡ ваҡиғалары бер кемде лә битараф ҡалдыра алмай. Шул иҫәптән мине лә. Халҡыбыҙҙы кемдәр ҡаҡшатыуына ла туҡталғым килә. Уйлап ҡараһаң, бик ҡыҙыҡлы хәл килеп сыға бит, дуҫтар. Күҙ йәштәрен ағыҙып саҡырыусыларҙың береһе хәҙер Америкала төрмәлә ултырған 70 егетте закон боҙоуға ул саҡырҙы түгелме? Ниндәйҙер сәйер икеләтә стандарттар, шулай түгелме, нисек уйлайһығыҙ? Саҡырыусы Америкала. Был саҡырыуға яуап биргән кешеләр хәҙер төрмәлә ултыра. Шул уҡ ваҡытта ҡотортоусы ҡәнәғәт йөҙ менән камераға хурлыҡлы ҡасыуын төшөрә. Бөтә кеше ҡараһын өсөн һала. Америкала йырсы карьераһын төҙәйәсәге тураһында оятһыҙ рәүештә һөйләй. Һеҙ бары тик ошоно тыңлап ҡарағыҙ әле, быны хәҙер ҡарайыҡ әле бергәләп. Ни өсөн Американы һайланыҡ? Сөнки бәләкәй саҡтан шул голливудский фильмдарҙы ҡарап, шул мин үҙем лично рэп артисттарын тыңлап, диснейский мультиктарҙы ҡарап, шул культураны впитать үҫкәс, шул Америкаға барып, ниндәйҙер эш башлап, может быть, шоу бизнес яғынан үҙемде һынап ҡарарға килә ине. Шуға күрә Америкаға барырға булдыҡ. Һиңә, Алтынай, бында башҡа урының юҡ кеүек тойоламы? Һин тотҡондарҙың ғаиләләренә ярҙам итеү менән шөғөлләнергә тейешһең. Сөнки һин уларҙы закон боҙоуға өндәнең. Һин ошо ҡатындар һәм балалар алдында ғәфү итенергә, уларға аҡсалата ярҙам күрһәтергә тейешһең. Быны аңларға һиңә, моғайын, мөмкинлек бирелмәгәндер. Һин шунда, ҡатының һәм балаң менән, Лос-Анджелеста һай кимәлдә һабантуйҙар ойоштороп, сәхнәлә рәхәтләнеп һикереп йөрөйһөң. Һәм беҙгә Америкала карьера эшләү тураһында һөйләйһең. Һин ҡайҙа ла? Һине тыңлап килгән егеттәр ҡайҙа? 24-26 майҙа Өфөнөң Совет майҙанында икенсе халыҡ-ара китап байрамы үтте. Ҙур ваҡиға тип иҫәпләйем. Беренсенән, бөтә Рәсәйгә беҙ милли республика халҡы булараҡ китаптарҙы бик яратабыҙ, уҡыйбыҙ, ижад итәбеҙ, яҙабыҙ тип күрһәтәбеҙ. Сөнки китапҡа, әҙәбиәткә арналған бындай оло байрамдар региондар араһында иң ҙуры. Башҡортостан китап ярата. Шәп бит. Сит илдәрҙән ҡунаҡтар күп булды. Байтаҡ килешеүҙәргә ҡул ҡуйылды һәм башҡорт яҙыусыларының әҫәрҙәре башҡа телдәргә тәржемә ителәсәк һәм нәшер ителәсәк. Мин, мәҫәлән, белорустарҙың башҡорт классикаһы менән танышыуына шатмын. Белорус телендә, үҙ телендә. Был бит хайран ҡалырлыҡ. Әммә шул уҡ байрамда бик аптыратҡыс хәл була. 24 май, һуңғы ҡыңғырау байрамы. Совет майҙанында бер ҡыҙ республика башлығы менән тамамлау вальсын бейей. Тик бер журналист был уйындың ялған булыуы һәм ҡыҙҙың мәктәп уҡыусыһы түгел, а колледж студенты булыуы тураһында имеш-мимеш тарата. Һәм ҡыҙға ҡаты хейт ябырыла. Хатта спецслужбалар агенты тип атайҙар. А ҡыҙ етем бала. Бик һәләтле ҡыҙ. Күп кенә етик конкурстарҙа еңеүсе. Һәммәһе кеүек был онотолмаҫлыҡ көндө көтә. Уға әҙерләнә, әммә шатлыҡты кемдер тапаған һәм ғәфүлә үтенә алмайҙар. Хайп имеш. Милана, һин афарин. Мин шәхсән һинән ғәфү итенәм. Һин бөтәһенә лә ныҡышмалылыҡ һәм көслө рухтың нимә икәнен күрһәттең. Милана, артабан да ошо көсөң һиңә яңы юлдар асын. Беҙ һиңә һәр саҡ ярҙам итәсәкбеҙ. Әгәр ҙә, дуҫтар, һеҙ минең менән риза булһағыҙ, комментарийҙарҙа Миланаға үҙегеҙҙең теләктәрегеҙҙе яҙығыҙ. Хәйерле сәғәттәр.